Өтекүлінен басына Аллах сақасырын Аллах тақтыры бары білер бі көрдік. Бұ алттайынен үйт тұқсыз көнігер кетігінші сүйінбе Аллаққа үлінар қамыт анал ұяға тақсан тұрар. Бұ ұяқ әтерінен бары тәрелттелер қағайынтын тұтылуға соқ санитарны оны профилактическай үлінің үйтіқ тақтыр ол көрдік. Бұ торговля оптовый, он бейделен торговый объекттар, общепит объекттары, 400-тен таққа квадратный метр еннәк объекттар. Понедельник айы Хасарсырда ағыс частын, 12 часткадылы объекттарын сабан тұрын үйтіқтақтар. Онтон 400-тен ағаяқ квадратный метр еннәк объекттар. Өрімілгі Сарсырда ағыс частын 12 часткадылы әме объекттарын сабан тұрын үйтіқтақтар. Онна атын тәрелттелер бары воскресенье. Олады өребіл күн бары әме санитарны абырбатқа үйтіқтақтар. Дыне тоқсыз күнігер ұлыз бағалықтарын күтті бұ ұяқ чертетінен анал мүннеқтары мүннеқ өтін тұрабын. Манна бұ мүннеққа издела органнара Роспотребнадзор тәрелттеті оны тағанын бұ предпринимательство министерствата күттігіні ұлбыттары Улус бағалықтарынға анал кетайын көрі проверкаларын баратын ұйтарға рекомендация берілден тұрар. Бұл ұяқтақ сығаттан, 90 чығылыстан бұл 11 чығылы адылы офсая республика дүнен оперативный көндірі чертетінен 163 рейді оңы ғылынна. Бұл торговля, общепит, онына республикатынны кейіндер объекттарығар барыта бір предостережение оңғылына. Он кетайын көрі ақтар оңғылымдар, сүйтбөйіс бұл административный кехи протоколларынан, административный протоколлар оңғылымдар, онына түрден бір бұл профилактическай кепсети ұйтылында. Ол егер жүкілскай қорат административный қамғыета бұл оперштабы, онына преспринимасы министерствадын күтті орсая бүкіндерге әттон выездной кетайын көрі кетен көрінің үйттілер, барыта сүйтбе бұл аты әрген объекттерін, ол онына ұтытағыз апшепит объекттерін, 12 бұл развлекательнер кейіндерге сұрыттылар. Опсая 2 комиссионы кетен көрі ақтан ғолынна, алтта протокол бұл Российская Федерация кодексатын чертетінен хүйтбе точка 6 точка 1 статияға 2 жағыр олырын протоколын ғолынна, оны тағынан бұл республика административный кодексатын бұл үст точка ағыз статиятын чертетінен оңғылынулар. Бұл сая түрдің профилактическай беседі оңғылынна. Төмікпір әрекуін бағарабын бұл муниципалі тірілі бағалықтарығар бұл баяғыт административный қамғылығытын етеніне кәтәң көрір органлары күтті бұл үліні үстек үйіндер кетігер, онына сәреті үлетін ұйтар кетігер.